Lagi diem kayak gini aja udah keren. Jadi gue dikirimin blocklist klasik kelas Megatronus setelah gue bayar. Isinya ada instruction sama 1, 2, 3, 4, 5 back parts-nya. Jadi yang didapat tuh stand base, efek api sama Megatronusnya. Sama tangan 2 pasang. Lagi pose diem gini aja udah keren. Artikulasinya juga makin improve. Sekarang pinggangnya bisa digerakin, pundaknya juga. Lengannya juga udah double join. Kakinya agak unik sih, tapi jadi bisa nekuk sejauh ini. Sayapnya juga bisa digerakin. Buat dibikin pose, jadi semakin dynamic gini. Nah, kalau kayak gini lengkap deh koleksi klasik kelas Transformers One gue.